Frer, ser morisien, mo salie zot tre, tre ba. Mo espere zot pe viv dan lape, lamour e lerespe. Zordi nou ena kelke sitwayin enn pei ki lor zot akt de nesans e zot kart idantite mansione ki zot enn citizen of Mauritius. Nou limn nasional dir, "As one people, as one nation, in peace, justice and liberty." Nou gagn nou Premie Minis, nou Prezidan de la Repiblik e tou nou bann minis ki pret serman ki li pou travay dan lintere tou sitwayin san exsepsion e pa bliye ki nou Konstitision donn nou drwa a lapriyer kouma nou anvi. Kouma nou kapav aksepte ki enn bann sitwayin morisien gagn bate e met zot dan prizon akoz zot servi gandia ki reprezant enn plant 100% natirel dan zot ritiel? Le Nyabinghi Order, li rekoni internasionalman e boukou gouvernman dan lemond inn fini revwar zot lalwa ki ti antikonstitisionel. Kar nou pa kapav anpes enn sitwayin priye dan fason ki li'nn desid pou priye. Isi dan Moris, nou koz boukou lor gouvernman Lenn ki reprezante kouma enn model pou Moris. Kouma Lenn inn reysi respekte tou yogi, sadou, baba ki ena drwa fim gandia pou fer zot meditasion e zot ritiel? Dan Zamaik, dan bann zil ki trouv dan Pasifik, kelke pei Dafrik, avek led Ethiopian World Federation, zot inn trouve ki fode pa persekit enn rasta e ki enn rasta gagn drwa servi gandia dan so ritiel. E la osi, nou trouv boukou bann zil ki parey kouma Moris, kot ena diferan kominote inn amann zot lalwa pou ki sak sitwayin santi zot alez pou viv zot lavi e respekte zot lafwa spiritiel. Zordi, fason ki pe tret rasta dan Moris, se enn krim kont limanite. Se enn zenosid ki zot pe fer, gouvernman morisien, avek konplis ladsou de lapolis, pe persekit enn parti sitwayin morisien. Nou kone osi ki gouvernman morisien ed tou kominote pou li fer so bann ritiel e pratik so lafwa dan lape. Kouma eski enn parti nou popilasion e sitwayin trouv zot dan ilegalite e tret zot kouma bann zanimo kan zot pe fer zot lapriyer e zot ritiel? Zordi, si ou enn rasta dan Moris, tret ou kouma enn kriminel zis akoz ou konsom enn lerb natirel ki apel gandia. Pe dir ki gandia se enn ladrog e tou sitwayin morisien kone ki zame personn pa'nn mor akoz overdoz gandia natirel. Zis enn ka ki finn ena mor akoz gandia, se Kaya ki zot finn touye dan prizon. Pe dir ou gandia gateway to hard drug, alor ki tou popilasion morisien kone ki rasta pa pran leroinn, rasta pa pran simik, rasta pa bwar lalkol, rasta pa fim sigaret, e osi rasta napa manz laviann. Zot pe teroriz fami rasta kan zot vinn fer arestasion. Zanfan viv dan laper kan zot trouv zot mama, zot papa gagn bate ar lapolis, met minot dan zot lame kan zot pe fer zot ritiel spiritiel. Eski ou, sitwayin morisien, ki koni kom enn pep admirab, kapav aksepte ki dan ou pei ena sitwayin pe viktim krim kont limanite? Zot inn diaboliz gandia, sanse li detrir nou lasante. mo demann ki fer tes medikal avek tou nou bann fami rasta pou prouve ki nou pa bann dimoun malad e ki nou an parfet sante. Zame pa bliye ki rasta viv avek ital food ki vital pou so lasante. Kifer pe bizin ferm nou? Kifer pe bizin bat nou? Kifer pe fer nou pey gro gro lamann? Kifer met lor nou sertifika moralite droger? Eski ou ti pou trouv sa normal kan ou fer ou lapriyer, dan ou krwayans, lapolis vinn persekit ou? Vwala saki lafami rasta pe resanti sak zour dan Moris. Lapolis persekit zot kan zot pe priye. Eski ou santi ou fier det Morisien, alor ki ou kone bann frer ser kouma ou pe bizin al ferme akoz enn plan 100% natirel? Mo demann Leta e tou bann parlmanter pran enn desizion imediatman pou sanz sa lalwa antikonstitisionel la. Kar lepep morisien pe obzerve ki pe pase e lepep morisien pa pou eskize. Kar Moris apartenir a sak sitwayin morisien, enn gouvernman pret serman ki li pou travay pou sak sitwayin e ki sak sitwayin priye dan lape, dan lamour e dan lerespe. Silvouple, aret teroriz fami rasta. Si bizin fer enn referandom pou refas sa zenosid la, fer li. Anou trouv enn solision opli vit, avan ki nou retrouv nou dan enn sitiasion kot lepep pou bizin pran sanksion kont enn gouvernman ki pa pe respekte so serman e lakonstitision de nou pei Moris. Mersi, frer, ser, ras imin morisien. Laviktwar dibien kont lemal, personn pa pou kapav bare. Viv lavi, viv lamour dan leker sak lavi lor later. Mersi, Papa Rastafari, Selassie I. Jah.